Atalier, Atalier, ya, ama réparation da wagon, ya. Ma hem, a-benn ma zo atao peski zo. Ar yel war train, ma du là-bas, aze ma pennel. Aze oa tout. Ya, ya. Amañ eo linennoù Ya, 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 ya. Tout an train war, tennet kuit, emañ bet Mais, ar foz, meus tra. Ya, oui, la bonne viande, ya. Ar foz a zo... Je chom, ya, via, via, autocar, via, via autocar, vin tro, quoi. Autocar, an camion, ya, tout, quoi. Ah, ya. Ya. Ah, e veze plas da... Da div loko, da lakaat div? Mais dans ar wagon, ya. Ah, gant wagon. Am taki, bet gwech bet tu a penel, ouais. Nemet ar wagonioù amañ. Wagonioù amañ, ya. Ma gempenn. Ya. Vi chañs semelle de frein, bep sort, quoi. Ha pezh zo a-dor dindan, là, tout, quoi. Bon, c'est mes autocars, un camion, CFTA, n'eo ket kin eus ar breton. A oa bientôt de la bourne. Hein. Hein? Ah, viens. Hé, écoute, viens voir. Viens voir. Écoute. Et, je suis un ancien du réseau breton. Mais an tad tud a n'eus ket droit d'eus ket droit Mais explique monsieur, explique mes dents, Hag an dra-mañ war bureoioù? Bureau chef, ya. Bureau chef an atalier. Ya. Adjoint principal barzh. Un ingénieur, un, un inspecteur, un barzh. Comptable, tout, tout un peu ba papier, quoi. Château d'eau. Ya. Alors, alors, ma ket un ouvre partout là. Ya, ya. ket E klevet 'm eus pe vo graet ar muzik adlak raio. N'eus ket ar amzer. Stanket amañ. Ya, ya. Hag ar marteau-pilon a oa pelec'h? Ba draoñ. Ah, de droite on d'ar gêr en tro, hein. Orge, orge comme ça. Il y a des portes partout. N'eus mann bet evel ba draoñ ken. Graet vez bâtiment chez ba draoñ tout. Deomp da welet. Mais c'est fermé. Gêr en tro partout, hein. Gêr en tro. Voilà. Brav eo ar prenestr vihan a zo brav. Ya. A an entrée via machine. Via martu. War ar réseau breton e oa e-giz-se an aiguillage? Ya. Memes mod? Ya, memes mod. Ya. Aze mod, aze chom en mod war-raok. Aze graet bâtiment, oa ket dra gwechall oa ket bet bâtiment amañ bet. Silo zo ba zo ba ba lec'h ma jardin nor ba tuel ba draoñ. Aze 'oa labourat 'pad 'pad seizh ha met labourat da ba draoñ. Ez eus chomet mod a-raok. Ez zo kozh hañ. Ah, un atalier all? Aze 'oa ar soudeur. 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 Chalumiste ha soudeur. E dizalc'h an traoù. An toenn a zo ket. Ah ya, hennezh 'mañ bet kin war Tri, tri, tri ray amañ? Non, daou, daou. Mais, mais, mais pas ken ledan. Non. Met amañ da te peinture. Aze, peinture. Az ba sellerie. Az ba ba der ma, ma réunion ze ba ligna. Ba der ba der vez graet réunion, réunion. Première association. Sellerie evit da azez. Ya, ha les rideaux, rideaux, tout. Ya. O bouez, bouez zo bet o chañch oui, oui, une partie là. Ah. Ah, ya. Chomet eo mat a-walc'h amañ. Plas a-wechoù da ober un musée amañ. Ils vont faire un musée, hein. Amañ. Da ober un tro gros. Machin zo an an drak. Ya, n'eo ket petra. A zo tout de seizh c'hwec'h kant d'an dek, près tout de seizh pet seizh tan tud labour Breizh. Hag a-greiz-tout, tout an tud a zo bet licenciet, mais... Ya, au bien de reste chom le, de passer le permis de transport en commun que du l'autocar, quoi. D'autres à camion CFTA, voilà. Et mes bébés à Paris, quoi. D'autres parents. Choaz, peut-être. Choaz. Ah non, ah non, les dix gars de Paris, parce que d'autres m'a besoin m'a marqué parce que d'autres m'a dire. Manqué le choix, hein. Non. Autant ma ma wech ma riche ma ma riche pa Paris, am rouge. Ma ma